Coba bayangkan. Maksudnya pas nyanda haga tu karena naga bagini, rupa kodok Zuma dang. Misalnya. Ih, ih, kita lihat cuma, oh, mungkin so beda deng ta pe selera. Mungkin kok orang rasa enak, kita rasa nda enak, begitu. Bukan karena kemudian FWB itu cinta satu malam. Jadi kayak, ya, cuma aja pake tunta-tunta dang begitu. Tunta itu apa? Tantu. Hey! Tunta is tantu. Boleh. Nah, itu kalau misalnya dua yang nda enak, tiga yang keluar. Oh. Paham nda? Dua yang nda enak, tiga yang keluar. Maksudnya bagaimana ini? Nah, misalnya ada lima. Kalau dua ini yang nyanda enak, kong tiga ini ta rasa sadap, tiga ini yang kita review. Oke guys, jadi kita so deng Akmal datang. Hai. Hai semua, say hi, say hi, say hi di sini. Hai, say hi. Oke, jadi torang langsung jo dulu. Jargon dulu, bagaimana? Check it out guys, check it out guys, check it out guys. Woo! Nyanda seru. Check it out guys, guys, guys. Oh, salah, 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 salah. Oke, ulang. Ulang, ulang, ulang. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Check it out guys, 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 guys. Woo! Woo! Heboh, gengs, heboh. Ya, guys, sekali. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ya, ya, ya. Tepuk kaki, tepuk kaki. Oke, selamat datang. Welcome back. Luar biasa, ma bro. Sehat? Ya, kebetulan kurang sehat. Oma sehat? Sehat. Oh, sehat. Opa sehat? Sehat. Oke. Gitu. Tapi suara karena flu jadi ada menurun, jadi jangan terganggu nih kalau kita batok. Mari kita akan berusaha semaksimal mungkin demi kita pe idola. Anjay. Iyo, kita so lama ada idola pa dia karena kita bikin YouTube baru. Mar dia, udah, udah, udah. Nanti sabantar torang spill. Langsung jo Akmal datang. Ini tentang depe branding yang Akmal datang. Mari coba teman kita torang review makanan-makanan yang paling enak. Pokoknya apapun yang dibilang itu, dia adalah food vlogger. Kalau ngoni mau paling span itu, dia mau baku dapa deng dia di TikTok. Deng Instagram. TikTok, Instagram. Facebook. Oh, iya, Facebook Pro kan? Ada. So bermain ya? Sudah. Oke, tong bahas sabantar itu. Supaya masih ada pembahasan sabantar. Simpang dulu. Jadi, nama TikTok? Nama TikTok akmalistik_. Jangan lupa follow. Ting. Oke. Rere. IG? Akmal_SH. Jangan lupa follow. Ting. Oke. FB? Panjang, cari jo Akmal. FB panjang. Cari. Panjang. Oh. Oke. Iya, luar biasa. Langsung jo. Ini Akmal datang. Iya. Itu depe konsep bagaimana? Sampe ngana dapa? Karena ini wow. Karena kiapa wow? Kita suka dengan personal branding. Candu, kang. Ya, kita bawa materi di mana-mana tentang personal branding. Dan ngana itu dapat sekali untuk di personal branding. Ngana bilang Akmal datang, itu orang so tau itu ngana pe konten. Iyo. Begitu. Dong, itu bagaimana? Cuma Akmal saja dong langsung, "Ih, Akmal datang." Akmal datang, ya, betul, betul. Betul sih. Sebenarnya, Akmal datang itu dari kelas 2 SMA. SMK kok kita dulu. SMK. SMK nah, mana? SMK 1. Oh, gila, gila, gila. Akuntansi. Ada SMK 1 bangun di situ? Torang anak akuntansi, Cok. Tahu akuntansi? Aku mantan tak punya kekasih. Ah, gila, gila, gila. Siap. Aku mantan tak punya kekasih. Najwa Shihab. Rere. Siap. Oke. Ngeri, ngeri. Nah, baru bilang, dari nah, itu SMA? Dari SMA. Kan kita kan selalu suka sekali bunyi kartun tuh. Oke. Tahu nggak kartun Shinchan, Doraemon? Oke. Dorang setiap pulang sekolah, pas buka pintu ada bataria, "Aku datang." Ah, kong dia aja balas, "Selamat datang." Itu, kong kita depe bahasa Indonesia kalau di televisi kok, kang. Ya, kita mau nih kok yang versi bahasa Inggris. Jarang ja dapa, bes. Sekarang dong so ganti depe ini, so "Aku pulang." Dulu ada, ja dapa. Cuma dong so ganti. Jadi kita kayak, "Ih, candu." Makanya pas kita ja masuk kelas, kita ja bataria, "Akmal datang." Sampe tabawa sampe sekarang, sampe di konten. Jadi kalau kita setiap masuk kelas, masuk di ruang rohis atau di mana, kita selalu ja bataria, "Akmal datang." Ada kan lain kan, "Selamat pagi," atau "Assalamualaikum." Kok kita, "Akmal datang," gitu. Langsung dari, dari ini kelas, belum dari konten pintu. Berarti? Belum, belum jadi konten kreator. Oh, masih ngape kehidupan sehari-hari. So pake itu? Sudah. Ngeri, ngeri, ngeri. Ngeri itu. So berapa tahun berarti kalau sampai sekarang ini? Kalau bakonten, kalau dari TikTok. Tu brand tadi jo, jangan lu konten, jangan lu konten. Tu yang Akmal datang. 2016. 2016. Berarti kalau sekarang so berapa tahun yang lalu itu? Pokoknya kalau ada anak so masuk SD itu, no. Oh, berapa kira-kira depe umur tuh? Itu, you know, lah tambah pikir. Iya, supaya dong dapat spill. Rere, sudah. Iya. Jadi, oke. Karena sudah spill berapa tahun yang lalu itu, torang mau mulai dari situ jo, supaya alur maju, supaya nyanda maju mundur, maju mundur, maju mundur. Oke. Iyo toh. Karena begini, torang so tau dia konten kreator. Karena banyak orang lebih kenal pa dia daripada pa kita. Karena ini juga kita pe panutan. Nah, nah, katu. Begitu dah. Jangan percaya pa dia, dia pernah bacaleg, jangan percaya. Iya lagi. Jangan percaya. Iya, betul lagi. Betul. Masa le? 2017. Sudah, jangan kita, apa jadi host dang. Sudah, nanti masih. Kong kapan ada bacaleg? Kapan ada bacaleg? 2018. Kong kiapa gagal tuh? Nah, jangan kasih serangan fajar kok, no. Eh, iya, memang nyanda. Jadi, gengs, kita hentikan podcast sekarang. Jadi, jangan, Om, tuh kan. Selain bacaleg, so berapa lama pake boraks, Om? Eh, nyanda, siput. Dulu kan coba-coba. Dulu. Kok ketergantungan? Tunggu, kasih cempreng depe suara. Dulu saya coba-coba. Sekarang kok saya tidak pernah, tidak pernah memang, jangan kena pancing ke sana. Oke. Switch. Nah, jadi keseharian. Langsung jo. Sebelum, karena Akmal, oh, kita dong so tahu dari depe nama Akmal. Sudah jo torang mo tanya laeng-laeng karena depe personal branding cuma kasih Akmal datang. Atau ada penjelasan lebih lanjut sebelum masuk ke keseharian? Nanda ada sih. Akmal. Jadi cuma itu. Akmal itu kok depe kepanjangan anak karunia membawa amal. Jadi palang, palang ke sana. Anak karunia membawa amal. Anak karunia membawa Jadi kita berkat terus dang for orang lain. Anjoy. Erere, Najwa Shihab. Dia ada apa deh? Erere. Oke, depe brand lah itu, guys. Jadi, dia so sisip. Jadi, mulai bakonten pake tu brand itu. Langsung? Oh, atau kalau mulai bakonten pake brand itu nanti, pertama kok cuma di story-story. Oh, oke. Cuman di story-story. Cuman ta pe tabung-tabung penonton story kan so ja candu tuh. Pas dong jaga bauni, tapi misalnya dong jaga, kita ja bauni dong pe live, dong ja, ih, yang so kenal dang, bukan yang tahu masih terkenal, kayak yang so kenal pa kita dong ja, ih, Kak Akmal, Akmal datang begitu. Oh. Tapi kalau yang so tahu pa kita dong belum ini, belum tahu dang kalau kita ja pake Akmal itu. Oke, oke. Cuma yang so kenal dekat gitu. Jadi cuma ba story no. Kalau bakonten nanti 2000 berapa ta pake tu jargon itu? 2022 tuh. Oh, belum lama sebenarnya. Ih, berarti 2021. Cepat sekali yang depe ini. Iya, pokoknya 2021 akhir. Wih, ini baru 2025. Lumayan mau capat nah, yang aja rangsang dang. Ya, karena tarangsang pa laki-laki. Nyanda. Mulai bilang naik itu ja rangsang. Nah, begitu. Ada depe topik sendiri kok itu, guys. Topik saya bundar. Topi, topi, topi. Oh. Oke. Jadi, itu Akmal datang, tapake nda waktu kita kok ada search-search ini, guys. Kong dapa depe YouTube. Eh, baru lumayan loh. Banyak depe subscriber. Iya, jago. Itu bagaimana itu? Sampai sekarang itu? So nyanda, so dismonet itu. Pertama dia monet, no. Monet, mar karena YouTube kok nanti dia pelanggaran pas video-video so talama dang, kong dia jadi deteksi ulang. Kong dia dolar kuning. Ya sudahlah, terpaksa. Karena lagu atau? Kayaknya copyright sound dengan apa ya, mau bilang? Kayaknya, nya tahu pasti ini atau? Ta so malas cari tahu le, so dismonet. Begitu no, so malas cari tahu, ya sudah, beralih jo ke TikTok. TikTok lebih cuan. Endorse. Ya, full endorse sih pendapatan. Dia ada kamari, guys, dia tembus ini jam berapa ini? So, jam 11. Dia tembus ini jam 10. Lagi 5 lewat 10. Karena dia ada pegang dua endorse dari tadi, posisi masih ba endorse. Posisi masih di tampa endorse. Lanjut endorse berikut. Wih. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, karena, sorry, so ta spill tadi soal YouTube, TikTok. Torang mo tanya jo dulu lebih ke hal-hal detail yang daily dang, yang sifatnya sehari-hari. Supaya sadap kwa depe main dang ini to. Supaya dang torang tahu, kita le tahu bahwa sebenarnya ngana bangun pagi, sapa tahu sama dengan Elon Musk to. Bangun pagi, jam 3 pagi, makan telur satu butir, minum air begitu. Elon Musk itu orang Jawa. Elon Musk. Iya. Kalau dia perempuan, Elon Mbak. Iya. Salah satu Elon Musk. Mesti begitu dang, dia cara bilang ya. Oke, oke. Jadi bangun pagi rata-rata jo, pasti kan nyanda atau konsisten bangun pagi? Kita bangun pagi baterai dulu. Begitu. Iya, iya. Rata-rata begitu. Bukan itu dang, tapi maksud lebih ke yang bagus-bagus kok, Akmal. Akmal pigi. Itu tuh. Jadi pas bangun jam berapa, baru daily abis itu yang paling sering jo, yang paling sering biking bangun pagi abis itu apa? Coli atau apa? Kalau jujur nyanda coli. Oh, nyanda. Hobi. Malam. Oh, hobi. Sama. Nah, nah. Bangun, kalau biasanya bangun tidur itu, kita selalu buka HP. Bukan karena mau lia apa, ta selalu ja cek ini, WA dang, WA, DM, lia endorse. Biasanya kan dong ja share pagi tuh. Dong tahu torang ja balas pagi, padahal tong ja balas nanti siang, share pagi, baru kase kelar deadline. Misalnya ada pendingan-pendingan editan atau kayak MOU, MOU atau SPK, SPK yang belum tanda tangan, biasanya ta ja kase kelar itu. Karena so ada admin tuh, dulu kok ta pake admin. Jadi sekarang karena so nyanda, ta so handle sendiri no. Gitu. Baru kalau depe sore visit. Jadi siang itu se kelar editan, biasanya kan kita so dubbing dari malam to. Kalau kita so manganto, nanti ta se kelar depe bangun tidor no siang-siang, baru jam upload. Jadi 2.30 kita so ba upload. Sebelum kita visit, habis ta ba upload, ta visit no. Habis visit, kalau misalnya ada dua endorse sampe malam. Kadang dari jam 7.30 itu so lowong. Paling so nongki di kawasan, main kartu, sampe jam 12. Nanti depe jam 12 itu tong pulang, kita lanjut ba dubbing ulang. Baru kita keseharian, rolling ulang, bangun, se kelar editan. Tidur jam? Tidur kadang jam 4, 4.30. Bangun jam? Bangun jam 12. Mo bilang morning person, putar balik itu, tong tidur itu. Day person. Ya. Siang person. Afternoon, afternoon. Afternoon person. Oke. Begitu. Begitu. Jadi, dapa lia nyanda sehat dang berarti. Iyo, nyanda hidup sehat. Biar jo. Bagaimana ini? Begitu kehidupan. Mari bangun tidur ja tongka deng susu, no. Tongka deng susu. Oh, tongka di mana tu susu? Tongka di sini. Oh, tongka di situ. Oke. Yang hobi tadi dilakukan pada saat jam berapa? Hobi apa ini? Jadi kalau misalnya so malas ba edit, kong jaga, kong tong scroll TikTok rabu-rabu, kong jaga cece bagoyang, oh, yang kali so bagini. Allahu Akbar. Beda cut kok ini, kurang ajar. Istighfar, nah, istighfar. Aduh. Jangan ya, jangan ya. Lebih baik teguran yang nyata daripada kasih yang tersembunyi. Ya, betul. Jadi bersembunyilah. Jangan. Eh, maksudnya, depe inti apa tadi? Salah lagi. Oke, jadi depe keseharian kurang lebih begitu. Jadi jangan, ini ndak patut dicontoh ini. Iya sih. Sebenarnya. Tapi cuma Kasih nasihat dulu dang, kasih nasihat. Ini kan nasihat apa? Jangan ya. Ngoni bangun tidur itu musti baku bantu orang tua, manimpang apa yang lupa kita. Bangun tidur cuma di kamar, main HP, mar kerja sih itu. Tema so tau itu kerja kalo kita main HP. Iya, mar so enaknya pa ngana. Jadi so kurang kita yang atur ta pe jadwal, gimana lagi? Itu betul. Kita bangun, kita mo bikin kan. Makanya guys, jadi konten kreator. Kreator sama sekali pe hidup banyak doi. Nyanda betul. Jadi pe oto so ganti deh, nanti sebentar ta spill di video. Rere. So ganti oto dia. Eh, kasiang, kasiang. Lalu trek pake tali. Ya, sekarang so sedan. Tamiya. Iya. Lebih mahal. Di dashboard. Aduh, betul. Nah, tunggu. Ini ta spill soal konten kreator. Kita mo bahas secara khusus yang konten kreator. Mar, kita mo tanya dulu. Selain ngana bakonten, ada ndak aktivitas lain? Mungkin kerja, side job, sampingan, atau bisnis atau apa begitu? Ada ndak? Sebelumnya kita kerja lalu. Mar tetap jadi konten kreator, no. Sebelum apa ini? Sebelum kita resign. Oh, jadi oke. Kita sambil kerja sambil bakonten. Nah, waktu itu di instansi kesehatan deng apa, retail. Cuma depe brand jo. Nggak masalah. Ah, Indomerit gitu. Oh, ih, bagus lagi dia. Indomerit dengan yang satu di instansi kesehatan. Jadi nakes, nakes, nakes. Nakes. Naked, naked lah. Naked batalanjang. Oh. Ini nakes, anak kesehatan. Oh, iya, iya. Bapak pe jauh. Bapak jauh, pikir. Ya, terus, Pak. Baru sudah no kita resign karena pendapatan kreator lebih banyak, anjoy. Kalau di nakes, depe gaji lah sampe 3 juta. Kalau di, apa, Indomerit, 4 juta. Mar kalau kreator, dua digit. Bagaimana nih? Jadi kalau kita fokus di retail itu, cuma mo dapa 4 juta per bulan. Kalau kita fokus di konten, iya, iya, dua digit. Iya, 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 main. Masuk lagi, gila, gila, gila. Ini so spill pa ngoni ini, guys. Ini so dapur ini. Nyanda banyak yang mo spill dapur bagini, sayang. Aduh, kasiang, mahal ini. Murah kok, te. Dia bilang ndak sopan juga kalau tong tanya penghasilan, mar dia so bilang sendiri, jadi kita sopan berarti. Usaha? Nggak sopan, kita alto. Sopran. Bagini no, orang kreatif deng gila itu cuma beda tipis sebenarnya. Nggak lebih gila, kita kreatif. Iyo jo, iyo jo, supaya kita senang kan, tapi tamu. Iyo jo, geng, supaya dia gila. Iya. Jangan, jangan. Yang penting betul, jauhkan. Amin. Amin. Au, jauhkan depe amin. Au. Mar amin depe jauhkan, gitu. Au. Oke. Nah, tadi kan kerja atau pernah kerja kong resign begitu kan, karena ternyata konten kreator lebih cuan. Nah, tunggu. Selain itu, yang sekarang ini, sekarang memang ada bisnis samping. Kita penasaran kwa. Karena ada punya duit sekali ngana ini, no. Kamu nanya. Iya, punya duit sekali ngana. Ngana bilang dulu kamari, ngana Kamu nanya. Ngana pe pintu itu selain konten kreator, apa lagi? Oke, konten kreator, TikTok, live, lain-lain, pokoknya so include semua. Selain itu, dunia itu. Kita ada bisnis sampingan, toko baju. Toko baju di? Di Star Square, jangan lupa ngoni babli, gengs. Jadi ngoni mo turun tangga dari Star Square, ada ta pe baliho di situ, so itu dia. Babli jo, nanti kalau misalnya ngoni so di situ, ba DM pa kita, ta se diskon. Oke. Selain video, ya. Yang ada bawa ini video, Boleh screenshot di menit ini. Rekam layar kote, jemput saya pa dia. Screenshot jo. Oh, screenshot jo depe, kase tunjung depe menit di saat ini, menit sekarang. Kong kase tunjung. Dapa promo berapa? 90%. Gila, gila, gila. Boleh no 90%, mar cuma tas cica. Ah. Berapa persen yang for dorang? Supaya dorang mo screenshot. Dapa, pokoknya kan kita kalau jual baju kan dia biasa 85, 90 to kaos. Ih, terjangkau, eh. Atau kemeja 90 ribu, kemeja kotak-kotak. Mar kalau ngoni mo beli, ta kase 70 ribu. Ah, murah sekali. Ih, murah sekali itu, Cok. Ya, ta pulang modal, mar biar jo. Yang penting ngoni beli. 70. Kemeja kotak-kotak yang kita ja pake. Iyo, kita ja flanel yang anak kampus dang. Ih, 70 ribu? 70. Mar depe normal berapa nga jual? Depe normal 85, 90 normal. Ih, gila, lumayan nih. Sama dengan da pesan TikTok sih itu. Babli di apa dang? Babli di luar dang. Keranjang kuning. Keranjang kuning. Ih, keren, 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 guys. Cepat, cepat, jangan lupa screenshot di menit ini. Oke, jadi bisnis itu, tunggu, tadi nya ta-spill di keseharian. Bagaimana ini? Iyo, berarti kan jaga pigi dang. Kan ada yang handle. Oh, ada orangnya. Jadi kok kita kerja sama tuh, ada yang tu kakak. Jadi dia yang tukang handle no. Jadi kalau misalnya dia mo titip barang di situ boleh no. Berbagi no depe untung. Tapi barang boleh titip situ? Boleh. Jual akang te barang. Boleh. Basar nga punya. Basar, kita jual kursi, oh, iyo. Jual apa? Basar. Ya, anak dia jual harapan, gengs. Berharap dia tamu datang. Oh. Ada tamu pi, tamu borong samua. Nggak perlu screenshot, depe rekaman samua ta kase. Diskon 100%. Tamu suruh si mahal. Tuh, langsung lobi. Oke. Nah, selain bisnis, ini torang beralih langsung ke ngana pe primary, itu konten kreator. Nah, karena food vlogger ini ngana ja review dang nih tampa-tampa makang, resto, kafe, dan lain-lain, pokoknya so termasuk itu. Itu makanan-makanan memang enak. Kita sebenarnya nyanda apa sih, mo nyaman, mo tanya, nyaman sih, mar nyanda, maksudnya ada ndak yang nyanda enak, mar ngana bilang enak? Atau bagaimana nga pe cara kalau itu makanan, ada ndak yang ada apa yang memang yang enak? Bagaimana? Ngana itu orang yang ke-127 ribu batanya masalah itu. Nggak masalah. Berarti ngana 127.999. Tambah satu lagi jadi 128. Ya. Jadi, aduh, so ndak bisa akses. Ah, jadi begini depe cerita, gengs. Ndak selamanya yang kita review makan itu pure endorse. Oh. Ndak selamanya. Jadi ada yang kita datang. Nah, kita datang itu, kita janjian deng depe owner, itu ada dua tipe, kita janjian deng depe owner, ada yang kita datang diam-diam. Kiapa kita datang diam-diam? Supaya kalau ndak viral, dong ndak baharap. Oke. Jadi kita rekam dulu dia. Datang dong nintau. Dong nintau. Ih, diam-diam ini berarti kan selama di situ ndak bercerita. Ya, jadi begitu. Nanti dubbing di rumah, kan? Iya. Anak kecil. Cerita selama makan nih. Itu limbat. Oh. Kalau di orang Gorontalo, limboto. Nah, terus? Nah, jadi ada yang tipe kita datang diam-diam, ada yang tipe kita ba kontor, apa deng owner dang. Kerja sama dang. Oke. Itu yang ndak pure endorse. Oke. Bukan endorse. Jadi kalau kita yang datang badiam, ya sama deng makang biasa no, makang biasa, rekam sambil makang, sama yang da ba-story atau da ba-live, terus sana baru kita edit di rumah kita. Kalau sebentar babayar, rekam. Nah, supaya kalau misalnya tiba-tiba viral, dorang kayak kasih apresiasi. Jadi kalau kita mo makang situ, dong kasih free. Oh, ada begitu, ya? Ah, jadi kayak rasa terima kasih dang. Itu karena kita datang babadiam to. Jadi pas, "Ih, nga pe video so viral ya?" Atau, "Nga pe tampa so viral ya?" "Ih, Akmal so viral." Jadi dong kayak, "Ih, Akmal kang." Nah, itu banyak yang se free. Nah, dong pe rasa terima kasih. Terus kalau misalnya kita janjian deng endorse, janjian deng depe owner, itu yang bukan endorse, itu kadang owner ja kasi banyak depe menu. Mar bakso samua. Bagaimana? Atau nya nasi goreng samua. Cuma beda-beda depe varian, kayak ada roa, ada cakalang. Oh, bagaimana ngana mo cek itu dia? Hah? Makang no. Sampe abis? Ah, ada yang abis, ada yang nyanda gitu. Oh, yang nyanda bungkus. Terus kalau misalnya kita kok ada, misalnya kita datang sendiri, kita ada tiga kategori yang memang video itu mo nae. Oke. Kan kita datang sendiri toh. Jadi kita ada tiga kategori. Pertama itu kebersihan. Kita musti lia depe dapur, cok. Sungguh. Kalau ngana sementara Ngana konten depe dapur le? Nyanda, ta musti lia. Kalau kita haga kong ada tikus lewat, ada kecoa, kita, ih, risih. Oh. Kebersihan. Yang kedua, pelayanan. Ka blakang itu makanan, makanan itu boleh mo racik. Kedua, pelayanan. Dia lama nda? Depe karyawan ramah nda? Kan ada lama, ada ramah. Lama depe servis, ramah depe servis. Ramah nda? Cantik nda, kan? Ah, kalau cantik itu nilai plus lain. Nilai plus lain. Misalnya dia ramah, misalnya ada kan yang ada antar so muka stran-stran. Berapa kali kita se hapus tu video, kan kita kan masuk ka ba-review tuh, kayak kita lia, "Oh, sunyi sini, tam tes ba-review ah." Ya, mar pas kita pi datang, butul no sunyi. Depe preman muka stran. Ada yang boleh bilang bagitu kan. Tolong sa kang. Depe muka rupa tu turung gunung, bagaimana le ini? Itu bagaimana dia muka? Iya. Saya contoh dulu, kita ya, apa bayangkan? Maksudnya pas ngana haga tu karena agak begini, rupa kodok Zuma dang. Misalnya. Ih, tunggu mati nyanda. Zuma yang tembak-tembak bola. Apa? Ih, pas saka Zuma. Oke, oke. Pak, pak. Oke, itu oke, yang, oke. Jadi kayak, nyanda mood no ngana mo ba-review, kalau ngana lia depe karyawan muka stran. Ngana agak begini. Ternyata sampe begitu ya, sampe ada juga. Ada ndak yang ngana so take kong? Iya, so sementara. Jadi kayak kita datang, kalau misalnya kita datang tamang, kita so briefing dulu lah kayak, kalau kita masuk nggak ba-video, ba-story jo dang begitu. Mar se jangan se capat-capat begini, cuma kayak ba-story, ba-story begitu dang. Oke. Supaya itu tambah masuk di konten. Nah, itu pertama kan, kebersihan, pelayanan, ketiga makanan. Kalau misalnya depe rasa. Ah, rasa itu, kita rasa ndak enak, ya masih masuk akal dang kita boleh mo racik. Jadi banyak kong aja buat di video, itu depe kayak bakso atau nasi goreng, kong kita rasa depe rasa hambar. Ta bilang di video, itu kan bukan endorse, kayak, "Oh, depe rasa hambar." Mar ngoni boleh racik ambe kecap, rampa, atau mo taru saos. Ah, supaya kan tu, ya, kesannya menjatuhkan. Jadi kayak ta bilang, "Oh, depe rasa ndak enak, depe rate 4." Oh, kasiang owner mo kecewa to, mo down. Apalagi kan dia ndak suruh kita datang, tiba-tiba kong kita rate kong nyanda enak. Jadi kalau kita misalnya ndak enak, itu kita se rampa. Kalau memang ndak enak le, ah, tu video ndak kaluar. Oh. Berarti yang memang ndak enak sekali, nyanda se nae. Yang memang pas kita rasa, eh, gitu dang. Kiapa ndak se nae? Itu kan bagus sih sebenarnya. Boleh mau viral itu kalau mar bilang ndak enak. Jadi public enemy kita. Jadi orang roasting-roasting, dong bully begitu dang. Ih, seorang deng kok dorang bukan bully, bukan cuma kita, depe rumah makan. Kan kasiang to. Oh, iya. Nanti dong bilang, "Oh, ngana datang cuma menjatuhkan orang pe usaha." Oke, iya, iya, iya. Sayang lagi to, dong kok so bausaha, ada bangun dari nol, pas tiba-tiba ada salah satu. Iyo, ini satu ini. Deng le kan pasti kita le cuma, "Oh, mungkin so beda deng ta pe selera." Mungkin kok orang rasa enak, kita rasa ndak enak, begitu. Bukan karo kamu punya selera, iyo, to. Bukan, kalo sampe Om Uts bilang, "Sesuai karo kamu punya selera," begitu. Soalnya sama nis to, ini to. Mantap, mantap, mantap. Itu gitu, no. Oke. Terus kalau yang endorse, nah itu kan biasa dong se sedia, misalnya lima, misalnya lima, lima macam makanan. Nah, itu kalau misalnya dua yang ndak enak, tiga yang keluar. Oh. Paham ndak? Dua yang ndak enak, tiga yang keluar. Maksudnya bagaimana ini? Nah, misalnya ada lima. Kalau dua ini yang nyanda enak, kong tiga ini tarasa sadap, tiga ini yang kita review. Oh, depe makanan ada, depe total ada lima. Ada tetap lima, no, terus keluar. Tapi yang dua ini kita bilang, di sini juga tersedia nasi goreng, ada mie goreng, begitu dang. Itu dia punya enak. Iyo, mar bukan pure ndak enak, ada yang kita so kenyang. Jadi jangan selamanya itu ndak enak, itu yang kayak kita so kenyang. Oke. Soalnya yang pertama itu kita lia depe hook to, kayak hook, "Ih, rupa menggiurkan," jadi ta musti rasa lebih dulu. Nah, kalau tarasa lebih dulu, oh, boleh maso ini. Nah, baru tarasa laeng, no. Kalau memang ada yang enak-enak, gitu, memang cuma show off, no, begitu. Ta ja bilang, no, "Kak, ini depe rasa sama deng tadi, depe," sudah ta bilang, "depe rasa asang skali." Ta bilang apa itu? Oke. Kong kita komplain, "Kak, memang bagini depe rasa?" "Oh, nyanda, Kak, biasa manis." "Oh, Kak, ta show off jo ne." Kong katu dia minta maaf, "Maaf ne, Kak." Ta bilang, "Iyo, maaf le." Mau minta maaf, no. Kong dia bilang, "Bagus, te, jadi bahan pertimbangan pa dorang, no," kata itu. Supaya kan boleh jadi bahan koreksi juga. Oh, ngana tetap confirm. Kita, iyo, kita bilang, "No, Kak, ini depe rasa bagaram." Oke. Baru kita bilang, no, "Oh, iyo, Kak," dong katu minta-minta maaf, no. Gitu. Jadi, ndak selamanya katu yang kita show off itu memang ndak enak. Ada katu yang kita so kenyang, gitu. Jadi, cuma show off juga gitu. Iya, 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 kita tangkap. Sampai sini berarti, ya, kalau dia memang ndak enak sekalianan, lebih baik ndak se nae, jangan cuma menjatuhkan, kang. Berarti bagus juga sih. Begitu juga. Pernah le memang samua ndak enak. Ah, itu ta se pulang doi. Oh, se pulang doi? Iyo. Maksud? Ya kan, biasanya kan kita bayar lebih dulu toh, bayar lebih dulu. Atau nya DP dang 50%. Ah, kalau misalnya ndak enak, ta se pulang doi. Oh, dorang yang bayar pa ngana? Iyo, itu yang kalau endorse. Ya, endorse. Jadi, Kak, ta se pulang doi jo, kiapa, Kak? Oh, rupa ndak nyaman kita ni makan. Begitu dang, kayak ndak nyaman. Ah, mar itu kwa depe nilai minus pa kita, tu owner itu langsung blacklist. Kayak dong nafsu skali pa kita. Gitu. Jadi kayak, dia banyak sih orang. Mereka siap, eh? So siap itu, dorang. Mo salah-salah. Masa kita mo pembohongan publik? Kong kita mo bilang, "Oh, ini enak," padahal nyanda gitu. Mar, pernah tuh pembohongan publik? Awal-awal baru mo nae dang, tetap kan ngana musti pencitraan apa tuh? Nggak pernah sih. Soalnya kita yang kita rasa enak. Terus bilang, no, kita konsisten, kalau memang ndak enak, kita cancel. Oke. Cuman banyak nih yang komen, banyak yang komen bilang kata di video enak, padahal kata tetap ndak enak. Jadi ta pikir, yang ngoni mo bilang ndak enak deng enak, ya beda ngoni pe rasa. Pa ta pe lidah maso. Betul. Berarti ini makanan pure soal rasa. Pokoknya kalau ngana pe rasa itu oke, cocok pa ngana, baru kita, Ya, oke. Memang rupa nda enak, mar nyanda nol juga dang depe presentasi, kang, begitu, kang. Jadi nyanda hambar sekali. Kalau rupa so 30% ke bawah, ngana so kategori, aduh, lebe bae nda usah sengaja. Iyo, bilang jo pa owner, "Kak, begini, begini, begini." Mar kalau masih boleh mo rampa atau boleh mo racik, nah itu kita tetap racik, no. Saya bikin enak dang. Tapi kalau so rampa tetap nda enak, ya sudah, no. Nah, kong kita ada ini sih. Sorry, kita nda bilang sebelumnya karena memang ini kita pe stigma personal. First impression, waktu kita tahu ini konten, kita kan cuma lihat dari konten toh. Ih, sapa ini Akmal datang, kita cek. Dari satu kong kita terus bastalk dang toh. Pigi, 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 pigi. Tahu nda apa yang pa ta pe pikiran? Di satu bikin konten. Ya, gode-gode. Bukan. Apa dang? Paling cuma cari makan gratis. Kita nda mencari makan. Mana kita bayar, anjir? Awal-awal, kang. Awal-awal. Bayar. Jadi kita datang, kita bayar. Tapi itu kok dulu kita cuma bikin kayak a day in my life, ba-vlog begitu. Cuman pure ke makanan. Jadi kayak a day in my life, batamang kita pi bili makang. Oh, depe rasa kok bagini, bagini. Oke, begitu tapi video begitu, no. Cuma a day in my life, beli makang. Kiapa depe niche? Kan pe banyak ini niche konten sebenarnya yang ngana boleh pilih, toh. Kiapa musti makang? Karena itu yang bikin kita naik. Waktu sebelum ngana naik atau bagaimana kalau itu makanan mo naik? Maksudnya review makanan itu naik? Pertama, waktu baru memulai nanti maksud. Kita kan cuma ba online tuh dulu, ba ojek online. Nah, tiba-tiba ta pe tamang, karena dia tahu ta pe follower so banyak, dia suruh review depe martabak. Start dari tu martabak itu. Nah, sebenarnya so ada sih itu, ketoprak ka gado-gado itu. Cuman tu konten nda naik karena kebanyakan kayak vlog begitu. Iya, iya. Nah, pas tu martabak itu kong dia full, dia naik. Itu kok kita sebenarnya nimau. Karena ta pikir mo jadi beban dang, kayak cuma pikir kwa, so dong so kase gratis, kong kayak, kong video nda nae, kasiang tu, kong dong kase yang mahal le. Jadi pas sampe sana, makanya kita datang tanggung jawab dang, ta bilang, "Mana dang, ta so mo ambe dang." Kong kita bilang, ta pikir bayar jo kwa dulu, kita bayar jo kwa ni martabak. Ta bayar jo ni martabak, dia bilang, "Biar jo nanti kase free." Ta bilang, "Ih, jangan, ta bayar jo." Kong ta tanya, "Berapa so?" "Oh, 35 ribu." Ta harga bayar kurang 30, aduh, biar jo dang gratis. Iya. Sama 10. Oke, jadi ta pe stigma apa, first impression tadi terbantahkan ini. Baru pertanyaan berikut. Kiapa ngana gode-gode? Tunggu, masih ada. Oh, masih ada? Nah, kong tu martabak. Banyak depe. Masih di martabak dulu. Ah, kong? Belum di telur dadar, sabar. Nah, kong tu martabak, karena katu kita ada basic video maker. Dulu kan kita kursus video maker, toh, bukan videographer, video maker. Tapi untuk pegang kamera sampai sekarang. Cuman kalau untuk angle video, depe apa, konsep-konsep kita agak paham. Sinematografi begitu, bukan? Ah, iya. Jadi video maker depe nama. Jadi nda harus pake kamera dang, pake HP. Dulu kita ba video maker itu pake Vivo layar pica. Iyo, Vivo layar pica. Bagaimana depe jadi itu? Ah, pica nah. Boleh begitu dia, no. Iya, masuk akal lo, kata kita sebenarnya yang masuk akal tadi. Udah berhasil, pica terus. Lia-lia, Vivo pica terus. Mana Vivo layar pica, Cok? Sampai sekarang tuh Vivo masih brand ada. Bagus, eh. Cuma maksudnya nggak ada video. Nggak HP yang pica maksudnya. Nah, kita belajar pa ini, pa Putra Ausa. Kalau ngana videographer, mungkin nggak kenal pa dia, Putra Ausa. Tahu? Tahu. Kenal, mar dia nggak kenal pa kita. Sekolah di mana dia dulu? Itu yang tahu. Kita lain tahu. Siapa mau kita cari tahu dia sekolah di mana nanti? Dulu nanti ngape tugas, panggil Putra Ausa itu dulu dia sebelum SMA, SMP. Ah, iyo, no, betul lo, berarti yang abis SMA dia ada kerja dulu baru dia kuliah. Nah, nda, sebelum SMA, SMP dia dulu. Eh, kuliah sebelumnya SD dang. Eh, so, ke mana ini? Masih ada dia Ah, kong itu martabak. Kong itu martabak kita bikin toh, karena kita ada basic video maker. Kita bikin tu martabak. Jadi tu mas kita ator. Hah? Ta ator kan, Mas. Jadi ba sebagian, oh, sebalik tu martabak bagian. Jadi kita rekam, no, kita rekam sendiri. Kita datang sendiri waktu itu. Kita rekam sendiri, kita rekam sendiri. Kong depe jam 12 kita pulang dang. Karena kan tadi mancari tu gitu. Nah, kita edit, edit kelar jam 1.30. Kong kita rehat sadiki, kita upload jam 2. Jam 2 tengah malam. Oke. Kita bangun jam 10, tapi HP so panas, notif so babunyi. Aduh. Plote depe notif, FYP, cok, gila. Oh, begitu dang depe. Jadi ngana nintau sebenarnya depe FYP ini. Iyo, tiba-tiba saja. Tiba-tiba boom. Itu, ah, dari situ TikTok. Kong TikTok. Dari situ kong mulai berdatangan endorse-endorse, no. Ah, dari endorse babi, kepala babi, sate babi, Oh, semua yang haram-haram soto masuk, eh? Babi. Iyo, nya ada yang halal. Oh, ada, karena ngana pe muka ada paling haram tuh. Christianable dari muka. Oh, oke, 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 oke. Muka-muka Jeremia. Iya, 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 iya. Bentam. Ah, iya. Lanjut. Pontius Pilatus. Wuh, Ati Olo. Kong, dari situ ada kong endorse maso lebe banyak dang. Nah, baru endorse kedua talempar di Tomohon. Eh, tunggu, endorse kedua talempar? Talempar di Tomohon. Ngana talempar? Iyo. Dan naik komal kok kono lempar. Iya lagi. Naik komal kong talempar. Ih, masuk, masuk. Masuk, masuk. Nah, terus jadi so di area Tomohon. Situ no, bahas endorse kedua di Tomohon. Ya sudah, so mengalir, so berturut-turut. Begitu masih sementara kerja kok waktu itu. Oh, yang belum resign, eh? Ah, belum, masih di instansi kesehatan. Mar berbagi waktu, no, sebenarnya. Jadi kita cari kameramen, tapi kameramen dulu yang pertama, tapi tamang apoteker, no. Oh, bukan yang ini, yang ada bawa ini, yang siapa ya? Tigas tuh ini. Yang dia bilang Upin, kan? Upeng, Upeng. Upin, kan? Ada di live di luar, ya. Saya ada di live sana. Oh, so ada. Ada di HP situ. Ah, kok? Nah, sudah, no. Apa yang mau tanya? Oke, sudah. Nah, yang tadi ngana belum jawab. Apa? Kiapa ngana review makanan? Ini everyday loh. Sampe iyo, sampe tadi kita tanya. Loh, mari kata dia se buktikan, guys. Dia memang foto ada di TKP, sementara begini, sementara oke, kita percaya gitu. Kong ya gode-gode, nga makang terus sampe menu kaluar lima satu kali. Oke, yang dua nga so kanyang, tiga lah. Oke, tu ampa nga so kanyang, satu minimal abis. Tetap kan ndak mungkin tuh. Dia marah-marah dang. Maksudnya kita dapa so bos dari yang HP badang ini. Baba diam. Dia kwa ndak nae di badan, mar nae di rekening. Nah, nah. Itu bukan punchline. Tadi mau, tadi mau. Jawab sesuai pertanyaan. Kita Iyo. Tadi mau. Itu ndak nae di badan, mar nae di rekening. Iyo, itu pasti. Ya, itu hal yang berbeda. Nah, mungkin tuh nga makang, tuh, ada mesin sini. Nah, ada tuh. Depe gizi masuk ke mana, Pak? Di ngisi. Di ngisi. Oh, bercerita. Ada? Nah, ndak sih, mar nintau, tapi hormon bagitu, tapi keturunan keluarga memang kurus-kurus. Jadi kayak, kalaupun mau nae, cuma nae di pipi. Pipi le nyanda, no. Sama tuh. Karena ngana ada pas kenal pa kita, pas kita so baisi. Dulu kurus skali kita tuh yang baju pink. Oh, bukan yang di video di YouTube itu? Ah, iya, kurus skali itu. Oh, iya, iya. Nah, itu. Baru di situ. Itu tengkorak sih itu. Kong tapi berat, bukan tengkorak, almarhum itu. Eh, mar, itu kurus skali dong, kata. Mar, iya, kalau dibandingkan dengan itu, oke, sekarang so lebih sejahtera dari yang itu, memang jauh. Jauh. Cuman masih kategori kurus, no? Masih kategori kurus. Ini kok, ini udah turun lah ini. So jadi 47 tuh. Dulu udah naik 55. 47. Dulu tuh 40. Yang ta masih bakonten itu masih ringan skali. Ini kong turun ulang. Mar, ngana ada niat se nae badan atau memang karena ngana jaga sto? Ndak sih, ada niat se nae sih, mar tetap ndak nae. Mengalir begitu dang? Intinya kok kita nyanda makang turun 3 kilo, terlambat makang turun. Ada kan lain talang luda nae tuh. Iyo. Ini talang kehidupan, Cok, turun. Eh, terlalu banyak bapikir sto ngana. Kayaknya. Itu pengaruh. Iyo, pengaruh pikiran. Kan depe apa, produksi itu mungkin karena konten kreator, so kan. Jadi banyak bapikir, jadi keras mungkin dengan tantangan kehidupan. Baru kamu bilang makanan abis, abis. Jaga abis. Kong? Sudah soal itu. Soal kurus. Jadi memang ngana mau kurus-kurus terus ini? Nyanda lah, bacari gode lah. Pepe. Tunggu, Bang, kaki cacingan, Bang. Ah, itu no. So minum Combantrin, mar dia cacing agak bagini. Mas apa? So tes. Udah nyanda, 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 ini gejala. Mar kalau cacingan, kwa depe puruk buncit. Oh, iyo. Iyo. Maksudnya, nyak buncit skali dang, tapi lebih ke dapa lia dang, kalau tu puruk nanda normal dang bagitu. Setau kita. Mar kita pernah buncit, Cok. Kesehatan sini kasih masuk. Kita pernah buncit waktu September. Iya, yang buncit no. Ah, itu buang dalam. Nanda. Skip, sekup, sekop. Oke. Ya sensor ini. Lewat. Lanjut. Jadi, lewat. Pernah buncit, pernah buncit. Pernah, pernah. Ngana, ngana. Mar nyanda buncit skali, nya sama deng isi lop. Ini aman begini. Mar bapuru dang maksudnya, cuma nyanda buncit tapi bapuru. Kalau depe bahasa Jepang, puru takamuka. Ah, gitu. Oke. Puru takamuka. Puru takamuka. Hah, tunggu. Kita masih ada pertanyaan yang nyanda kalah seru ini karena kita minta, karena di konteks makanan, kita minta ngana pe pandangan soal bagaimana orang-orang di luar sana, mungkin ya anak muda juga termasuk, no? Karena banyak yang tidak menghargai makanan. Bagaimana itu? Kasiang. Rupa makang selalu nyanda abis. Kasiang, nasi mo manangis, ngoni ini mulai bagitu, uti. Serius, kwa. Iyo. Akmal. Ih, tema bilang kong nya menghargai makanan, tu nasi mo manangis. Ngana le bilang bagitu? Tanya pa Oma. Oma, Itu dari dorang, dari pa ngana tu, masa sama, nasi lima manangis. Pas pa dorang. Tapi mama dia bilang bagitu, jaja makan, jaja habis makan nasi lima manangis. Kita ini dia betul sakit hati. Saking habis hati. Malu pa keluarga. Malu pa keluarga. Kurang tunggu dorang mo rame mata. Mo rame mata. Musisi soalnya tuh. Dia beatboxer. Jadi menurut ngana kok, serius kok ini? Iyo. Serius kok? Kayak, maksudnya ngoni hargai tu makanan. Oke. Mo manangis nasi. Mo manangis tu nasi. Sorry, sorry, sorry. Jadi, ya, maksudnya lebih ini kwa, lebih masuk akal kwa. Supaya tu nasi memang nasi manangis toh. Supaya tu nasi manangis, so pake softlens. Astagfirullahaladzim, istighfar. Bukan dia ini, no. Oke, oke. Jadi intinya menghargai jo itu makanan. Iyo. Sesimpel itu, kang. Mungkin aku lebih bahasa, itu nasi mo manangis. Sama. Maksudnya, sama lupa. Maksudnya kalau itu nasi adalah makhluk hidup, iya, bisa bicara, pasti dia menangis. Nggak mungkin menangis, bro. Kita bilang dia cuma boleh bicara. Nah, dia bastatus. Dia nggak bastatus, dia nggak menangis. Dia cuma boleh bicara. Kita kan cuma boleh nasi, boleh bicara. Oke. Jadi intinya, nggak bagus buang-buang makanan, kang. Nggak bagus, nggak bagus. Cuma boleh Akmal. Karena dia sisa tuh nggak makanan di konten. Ada, mar da bawa pulang, cok. Bawa pulang, kong? Se panas ulang, kita makan, udah. Oh, makan di rumah. Itu, cuma itu ta mo singgung kwa tadi. Nimbole Amazon. Suuzon. Before je. Amazon. Nimbole Amazon. Lagi kita, no, boleh betul. Tuk, tik, tuk, tik. Sering kita di. Nah, baru begini. Sebenarnya ini, bro, ini apa kwa? Ta mo tanya. Karena sejauh ini nga pe konten nya pernah kita lia muncul dari rupa. Ngana itu atau ndak? Sebenarnya. Hah? Aduh, banyak. Aus ngoni, aus ngoni. Hei, record, rekam layar. Nyanda ada. Dari utara, nyanda ada. Nyanda ada. Kiapa ngana diam? Terdiam dan membisu. Ngana Betharia Sonata. Ya, yang dong ja bilang yang speechless. Eh, supaya kita dang tuh. Speechless, speechless. Wah, keren-keren sedikit. Apa? Mansel. Tahu? Jaksel. Manado Selatan. Ada di Manado torang ini. Kalau I mean, Gosel? Apa? Gorontalo Selatan. Ih, selatan ka sana. Bangola iyo. Oh, olola iyo. Olola habari mo pelati. La ilaha illallah. Dia lanjut sekarang. Kita mau balik mati ati mati aja. Mantra itu. Berapa satu bulan? Balik, kita mau, karena banyak orang suka. Satu bulan 30 hari. Depe harga, Om. Iyo, kita tahu lagi. Oh. 3,5 juta. UMP to. Oke. Nanti tong bercerita lebih lanjut. Oke, next. Bahasa Gorontalo. Jadi intinya ngana nyanda ada maitua. Nyanda ada. Kong yang tadi yang da ba telepon? Pepe. Nyanda, itu kwa klien mo ba endorse dang, jadi dia ba fashion no, dia kayak, Dia ada di live, ah, langsung mati depe live. Nah, no. Dari utara. Bunda. Jadi memang ada live yang di sini tuh. Waduh, ada kuntilanak. Pepe lagi, Pak. Waduh, jangan di sini. Kuntil, kuntil. Ada tiga live, mar depe live dia so mati, ternyata masih belum dari sana. Mar ta mimpi so mati itu. Masih kuat ya baterai itu, cek. Kuota, habis kuota tuh. Habis kuota. Mar so, aduh, ada yang mau komen, mampus kan. Lanjut. Nda. Nanda. Nanda ada. Oke, jadi fix Nda ada. Maitua dari utara. Nyanda ada. Maitua dari utara nyanda ada. Ada. Timur. Dari timur nyanda ada. Nyanda ada. Dari selatan nyanda ada. Ada. Nda ada samua, nyanda ada. Berarti fix. Kita mo cari itu, tapi tipe kita mo cari itu maitua yang orang barat. Contohnya, Bule. Enggak, Makeret Barat, Kombos Barat. Kombos Barat ada sih? Ih, ada. Itu kan baru anu nyanda mo cari maitua yang Timur Tengah. Kombos Timur deng Wanasa Tengah. Bukan apa di tengah. Iya. Dia kuat sekali potong cerita. So, dia potong cerita ini pa kita. Intinya nyanda ada toh? Nyanda ada. Sekarang. So, kuat sekali kita bilang nyanda ada, gengs. FWB dang, bro? Hah? FWB dang. FWB? Nda ada sih. Friend with benefit. Oh, mar, nda semurah itu kita, Vence. Nda lah. Masa? Laki-laki mahal. Boleh. Jangan rendahkan harga dirimu hanya dengan beli pepet perempuan. Mar, betul ini? Nda ada. Jujur ini, jujur. Demi Allah. Iyo. Kan FWB, nda, FWB kan friend with benefit, itu cinta satu malam dari hati. Ih, siapa yang bilang cinta satu malam? Kecuali hati, Friend with benefit. Iyo, no. Depe arti harfiah bahasa Indonesia? Batamang deng doi. Ada manfaat, toh? Iya, deng doi, toh? Ada manfaat, toh? Kan manfaat bisa positif. Mar, kalau istilah dari Jaksel, FWB itu cinta satu malam. Jadi kayak, Ya, cuma ja pake tunta-tunta dang begitu. Tunta itu apa? Tantu. Hei. Tunta is tantu. Boleh. Setengah mati dia jebak pada ini. Ah. FWB-nya ada ini? Ada. Oke. Maitua ada, FWB-nya ada. Nda ada. Homo mana? Nyanda ada. Nggak, ta curiga. Soalnya berarti homo. Nyanda. Yang dekat-dekat tu dang. Ada banyak yang badekat. Homo dekat-dekat. Wah, homo yang dekat-dekat ada. Dia jebak pa kita memang. Terus bilang, eh, dengar dulu, nggak belum dengar penjelasan. Banyak yang badekat, mar kita bajao. Itu. Itu tunggu. Gender? Gender apa? Cewek lah. Oh, cewek. Pastikan kan jangan sampai kita salah mengerti sama yang tadi. Toh, cewek banyak yang badekat, mar ngana Lari. Yang bajao, lari. Homo berarti. Fix tuh. No, kalau cewek datang kong dia lari. Weh, masalahnya itu ada doi. Oh, mau kasih biaya ke sana. Iyo, masalah kan nggak pakai, nggak bikin konten. Ya apa no pakai? Beb, tu tolong pegangkan kamera. Supaya jadi makan gratis tuh. Boleh. Deng lima tu cewek ngapa situ? Lima kok teman no? Jangan. Ini boleh begitu ya? Torang musti, kata ni boleh torang mo jual-jual murah bagitu. Kita nya suruh ngana jual tuh. Maksudnya dia tahu istilah dang, pernah bajual. Pernah bajual baju dang, tapi toko bagaimana le ini? Selain baju? Apa nggak bilang germoknya ada, ada tuh germok. Minum dulu, gengs. Iya, langsung haus. Sudah ingat tuh? Si bensin dulu. Ah. Baru. Space iklan. Aqua. Ya, tapi tu rompong pangana kita cari kicabu setengah mati. Aqua. Ada pa endorse kena kang di situ kang. Aqua. Eh, lucu tapi pansa, cuma satu kata, Cok. Iya. Lucu dia. Mahal itu, eh. Mahal itu. Tiga kali harus satu kata dengan itu depe nama rule of three. The rule of three. Eh, beliau tahu karena memang public speaking bagus. Jadi ngoni mesti belajar public speaking. Semua iklan kita. Sudah. Ah, jadi yang dekat-dekatnya ada itu, tapi tadi sampai di germo. Germo apa? Pernah nda? Oh, nanda. Nanda, eh? Nanda. Soalnya kita dengar-dengar ini. Nanda dengar. Depe cerita ini, ih, so lama. Nanda. 4-5 tahun lalu tuh. Dorang bilang begitu dang. Kita makanya itu mau konfirmasi langsung. Jangan dengar orang dari katanya, nah, tapi dengar dari nyatanya. Kalau katanya bukan begitu, mar nyatanya bukan begini, berarti jangan percaya. Oke. You don't know what I mean? Ah, I see, I see. Jadi berarti memang fix nyanda ya, karena kita ini depe tujuan konfirmasi. Nanda. Bukan menjebak gitu. Nanda. Konfirmasi saja. Gitu. Tunggu, ta mo cerita. Ta beli nasi kuning toh di bahu. Kong tu yang bajaga tu mas orang Jawa, mar dia so lama di Manado. Oke. Ta haga begini. Ini real lagi, jangan bikin dongeng lagi. Apa? Kuat kali badongeng. Dengar dulu, pas ta haga begini, ih, muka-muka Jawa. Kita kan orang Jawa toh. Ta haga muka-muka Jawa ini. Ta tanya, "Mas, orang Jawa?" "Nyanda." "Nyanda." Kita berpedo. Orang Jawa no. Nyanda. Ulang lagi. Dia bilang nyanda. Ulang lagi begitu. Berapa kali? Begitu no. Kong tu mas ke mana sekarang? Udah masih bajual no, bagaimana le? Baru ulang. Itu kan kita ada tadi Birman tuh, karena masaki MMC dang di Palu. Kong tiba-tiba ada orang tau, cilaka sto, abis baku potong, abis bakalahi. Tarabe ke sini. Ih. Kong? Tarabe. Kong udah masuk di ruang tindakan tuh. Aduh. Enak lucu ini. Enak lucu. Ini kalau mau cerita serius. Kong pas udah masuk di ruang tindakan, kong kan masih pengaruh alkohol tuh. Nggak, nah, dia. Tu yang ada, kita cuma ada, tapi Birman, kita cuma baku sabla dang, kita cuma ada tapi Birman, kong ada pasien badrek dan pasien tiba-tiba dia cilaka. Kong pas masuk ruang tindakan, kan masih pengaruh alkohol tuh yang tarabe sini. Kong dokter bilang begini, "Pak," cuma tatawa. Oh ya, ada lucu ini, ada lucu. Dia, dokter bilang begini, "Pak, ini kasiang so nda bisa mo operasi karena ada pengaruh alkohol." Kong tu pasien apa? Apa? Beta rabe. Beta rabe. Beta rabe. Apa? Jangan ini kelakuan memang. Aku sekali bercerita lucu. Sudah, stop kami cerita lucu. Sekarang ngana aja. Sapa lebih lucu tong dua? Ngana so challenge dulu, challenge. Ngana so dengar tu ungke. Ya, sekali ini. Alo-alo ini, gimana kata alo-alo? Sudah. Ini tong kisah, ini kisah nyata. Ih, kisah nyata ini, cuma kita kan tidak pe nama. Oh, coba dong. Maksudnya ta mo bilang depe nama. Dia pulang sekolah. Ini kejadian itu depe nama tampang ada cumu tadi. Di rumah sakit. Nda, nda, bukang. Itu yang nama-nama Mas nasi kuning. Nama-nama tampa tadi kan ada cumu. Dia pulang sekolah, dia pulang sekolah SMA, kong depe blakang badara toh. Karena orang da tit gitu dang. Orang da. Sudah, dia pulang, kenapa dia mama? "Siang, Mak." "Siang." Kong dia pigi bagini. Dia pe datang, dia sambunyi dang, karena dia tau apa dang tu. Kage Tsubasa. Iyo. Dia nya bilang pa dia mama, dia bilang, "Siang, Mak." "Iyo, siang, siang." Oh iya, mar ada makanan di dapur? Ada. Pigi jo pi makang. Ada pi makang bagini to. Pas dia babale bagini so sambunyi, mar dia dapa keker. Dia batanya bagini, "Ih, kiapa ngana pe blakang?" Alah. Kong dia bilang, "Tunggu, tunggu, Mak, mo bera." Dia cuma bagitu. Kong? Tunggu, da bera dia. Oh. Cuma ngana jo kalo jadi dia. Bakabar so kelar bera, eh. Baru da maso, so tanya, "Tunggu, da bera dia." Sudah. Sudah. Ah, kamu cerita. Tunggu, pe tamu so kelar bera to. Ini lanjut ini. Kong dia rasa bera ulang. Ih. Ini cerita lanjut. Iyo, part 2. Oh, syukur kan. Ini di Kuala. Hati Allah. Kuala ba arus, ba ujang. Hah. Tiba-tiba ngana pe tamu minta tolong. Tolong, tolong. Tong samua panik. Kiapa? Ta pe tai anyur. Aus, aus, Akmal. Ya, jadi podcast, Cok. Cerita lucu ini, anjir. Iya, podcast lucu, nyak masalah. Yang penting bagitu. Hah, kita mo tanya. Karena ngana ini orang entertain, itu konten kreator itu masuk kategori entertain. Oke. Jadi, bagaimana ngana pe tanggapan lebih ke personal, maksudnya tentang dunia malam? Dunia malam. Dunia malam, no? Kita klub, depe minum-minum, konten kreator dengan apa? Dunia malam, depe Ngana pe channel relasi itu so pasti anak-anak muda, siwi-siwi, cici-cici, bahkan tadi koko-koko. Begitu. Tadi torang cuma pake depe, apa dang, pake depe dalam tanda petik. Koko-koko itu putih, mesti yang putih-putih. Kalau hitam koko krans. Kategori koko-koko yang tong maksud ya, ya pendana lah, toh. Oh. Cuma depe, makanya kita bilang depe tanda petik dang, kata. Soalnya kita nyampai koko, no? Petik apa? Baru buka kurang Cina. Orang Cina sebenarnya, tapi HP Cina tuh, Samsung, gitu kan, Cina. Korea. Jadi, itu menurut ngana bagaimana, Tan? Kasih pendapat dulu. Bagus nggak di dunia malam sebenarnya? Itu orang pendapat. Apa, eh? Yang ndak ada. Kalau di dunia malam tergantung dong pe privasi, kata. Misalnya, oke, ya dong pe fun-fun, dorang suka menghabiskan dong pe di klub malam selagi ndak pake tong pe doi. Kita nyak tanya dorang. Kita tanya ngana pe pendapat. Oh, kalau kita semua lapangan hari ini. Oh, tunggu lalar. Is, jago memang. Tedededede. Apa yang ndak ada, Cok, tapi pendapat deng tanggapan. Ta pikir dunia malam itu for mo kase ilang tong pe rasa penat. Oke. Apalagi kita kan suka dugem. Hai, suka banget dugem. Suka, ya? Suka banget. Jadi, terakhir dugem kapan? Di Gold Dragon. Torang dong, anjoy. Ih, jangan bawa tapi nama kok. Ngana Pepe yang panggil. Ngana yang panggil, Cok. Ya, ada ketemu kita yang panggil, salah, salah sekali. Oh, kita sudah di dalam. Baku dapa tuh orang masih di dalam. Kan ada baku, "Eh, Akmal, salah kita yang kore." "Eh, Mal." Nah, kita telepon pa ngana. Oh, yang telepon. Itu sih. Terakhir kapan? Kemarin? 2 hari lalu atau? Kemarin ada. Kemarin ada. Hari ini? Oke, berarti setiap hari dang? Nyanda. Nyanda setiap hari. Mar ini, ngana kalau begitu, ngana terbuka ke publik, ngana story atau apa begitu? Close friend. Ndak semua orang harus tahu kita nakal. Eits. Eits. Ndak semua orang harus tahu kalau ngana nakal. Kan biasa kan kalau orang pe stigma, anak clubbing itu kan nakal toh. Jadi ya, ya sudah, nakal dorang, seistilah. Tapi ndak semua orang harus tahu. Kayak, ya sudah, close friend. Cuma orang-orang yang kayak tahu pa kita, no. Kayak kenal sekali dang. Kenal sekali. Tapi kalau untuk ini, bahkan banyak yang kage pas ta baku dapa dalam, "Ih, Janai ya. Ih, ngana ni Janai." Dia baku kage dang. Gitu. Kira baku kage kong pi datang, "Hah?" Begitu tuh. Hah, kan dia baku kage tuh di dalam. Oke. Dia kage. Jadi sering ini ya, depe kategori sering. Ya, kita sudah tanya depe retensi 1 minggu berapa. Pokoknya intinya sering, boleh lah. Menengah ke atas lah yang depe retensi ya, untuk ke clubbing. Tapi depe tujuan cari hiburan. Hiburan, jadi begini. Ngana kan ja konten makanan. Itu kan sama yang bilang kalau nya abis ngana bawa pulang toh, bungkus. Ah, kalau di klub, ngana bungkus le. Minuman. Kalau ada sisa. Kalau minuman. Sisa bungkus. Selain minuman, ada ndak yang ngana bungkus? Kacang, buah-buah. Kacang. Selain kacang, buah-buah, apa lagi yang ngana bungkus? Ndak ada. Omar, kemang kita ndak niat babungkus. Ya, ndak niat. Cuma mau cari fun. Ya, ini nyanda niat. Nah, kalau kesempatan, ya, ikang, ajonjeng. Ikang su di meja, tu sa mana dia mau rako. Tetapi. Kecuali ikang black. Tuh, yang ikang black yang bagaimana sih? Terus kita, supaya kita tahu dang, kayak kita baku dapa di ikang black. Pokoknya kalau nggak mau lihat, tuh cewek depe muka rupa helm diskon gitu. Ya Tuhan. Kasiang ati ulu kasan helm diskon, kasi babentang bagitu. Atau kabel charge depe muka. Panjang, hitam. Kelakuan memang. Iya. Emang gitu. Begitu. Oke, oke, oke. Jadi disclaimer ya, supaya ini kan torang cuma pake ada bungkus-bungkus. Oke, apa ya? No bungkus-bungkus klub. Oke. Mar pernah? So far, not yet. Belum. Satu kali? Kecuali ta pe cewek. Oh. Mar kalau misalnya dulu yang, kalau yang, nda ada sih, yang cewek, nda ada sih. Sapa? Tadi inga-inga, nda ada. Ya, kecuali berarti yang ofisial. Iya, yang legal dang, ta pe cewek. Yang legal. Ah, baru torang. Eh, kalau so legal itu so susah. Wirid ngana, bro. Oh. Itu tuh, itu baru legal. Lebih baik ah dulu baru sah, oke? Iya kata. Aduh. Oke. Nah, sekarang, masih ada lagi? Turning point, titik balik. Kita dengar ngana pe cerita ini rupa bagitu jo, maksudnya mulus-mulus saja dang. Rupa kita belum dengar dari sisi pa ngana, sebenarnya ngana ada lika-liku pribadi yang bisa ngana sharingkan. Sekali lagi, lika-liku pribadi, pengalaman personal pribadi yang bisa ngana sharingkan, ya, yang nda bisa, nda apa-apa. Begitu. Ngana pe titik balik sebenarnya, di balik ngana pe keceriaan, "Hai, Akmal datang, mari berteman," gitu, karena ngana orang ceria. Di sini pun torang tangisi-ngisi terus. Tanya pernah lia ngana manangis di sini. Begitu dah. Jang bage dong. Mar, nyanda, kita nyanda mo cari. Cuma nasi yang menangis. Iya. Ya, cuma nasi tadi yang menangis, toh. Nah, ada nda di fase itu? Rupa memang ngana rasa rupa, aduh, deng bakonten atau apapun, apapun, terserah. Yang maksudnya fase apa ini? Titik balik no, ngana pe rasa titik terendah kah? Atau ngana pe punchline hidup yang tiba-tiba ada satu waktu kita pe masa bangkit di sini, atau kita pe masa terpuruk di sini. Kalau untuk titik terendah, sekarang. Cuma ta nda se tunjung. Hah? Iyo, cuma ta nda se tunjung. Kalau untuk, ya, torang mesti happy dong. Jangan terlalu torang mo se tunjung pa orang tong pe kesedihan. Karena nda semua orang itu mo suka lia torang nae. Jadi dong kayak, kalau ngana se tunjung pa dorang, dong pasti senang. Ada yang senang, ada yang bilang, "Yes, yes." Nda semua yang suka torang itu senang terus dang. Jadi torang nda bisa se tunjung tong pe kesedihan, no. Sekarang sih ta pe titik terendah, so, pokoknya Januari ini, no. Oh, mungkin awal tahun, so kan semua masih kayaknya. Tapi kita rasa rendah sekali ini. Oh, iya? Hancur dong. Soalnya yang awal tahun sebelumnya itu masih fine-fine sih. Dari segi ekonomi, dari segi keluarga, dari segi, gue hancur nih bulan ini dang. Nda tahu sih, semoga ke depannya lebih baik, no, kata. Tapi ini sekarang sih, itu titik terendah. Tapi kita nda se tunjung tuh, kita happy, kita ini. Mau ngeliat sekarang, so lebih turun tuh badan tadi bilang tadi. Yap. Karena pikiran. Kalau ngana mo lia kita dari September sampai Desember itu memang 55 kok, tapi bawa baisi no, mau gaga kalau ngana mo lia, ta ja pake celana pende. Cuman sekarang so agak turun. Iya, iya, iya. Yang menangis dong. Nda, nda, nda. Kita terkesima karena sekarang ngana bilang tuh. Oke, guys, jadi sekarang juga. Kita lagi di gantung harapan mic, bagaimana, Pak? Jika orang tua Anda datang dari jauh-jauh, bagaimana perasaan Anda? Ya, tapi orang tua di sini. Oh. Orang kita datang dari jauh mana? Dari Indosiar dong. Oke, repot. Iya sih, tapi titik terendah itu sekarang. Cuman ta nda se tunjung. Berarti sekarang ngana so se tunjung. Karena ini video bakal di-publish di YouTube. Nggak apa-apa. Dan akan di-story-story di khalayak banyak, orang mau nonton-nonton. Belum lagi ini ada berapa kamera yang live. Kita nggak pernah mengeluh sih, karena ta nda mau. Torang jaga tong pe nama baik. Pokoknya lebih baik torang ancor karena lain daripada ancor karena terlalu banyak bapinjam doi. Maksudnya, apapun yang mau jadi kerjaan itu ta mo bekeng. Oh, berarti halal memang ya, cari ya yang Nyanda pancuri sekali lah. Nyanda pancuri sekali, berarti pancuri sedikit ada. Pencuri hati, nyanda kuat. Oke. Nyanda sih. Ya, itu no, cari doi susah sekarang. Apalagi semua awal bulan tuh banyak ta mo bayar. Oh, oke. Cuma ta nda bilang. I see, I see, I see. Oke. Tapi kalau untuk titik terendah percintaan itu 2019. Percintaan 2019. Berarti sekarang finansial. Finansial lah. Oke, finansial. Torang doakan semua pasti setelah podcast ini, nga pe job di mana-mana. Amin. Amin ya, torang aminkan karena layak untuk, karena luar biasa guys, ini ta pe panutan. Yang tadi jo baku telepon so di dua tampa dan itu memang real guys. Ini memang keren, keren. Torang kasih tepuk tangan dulu. Sekarang di saat ngana merasa betul-betul ngana di titik terendah atau orang bilang turning point atau ngana titik balik, mungkin sekarang ngana mau berjuang lagi bagaimanapun caranya, sama yang bilang tadi, yang penting halal tagas, bagian-bagian karena mencari itu doi susah, masih mampu nda ngana kasih motivasi yang serius ini? Mal karena tadi baku sedu, begitu dah, maksudnya baku sedu banyak tertawa. Kita coba kasih. Kita nda suka banyak motivasi, cok. Kita lebih suka langsung real dan kayak langsung bergerak. Karena nda ada orang kaya karena motivasi. Iyo, mana? Sapa? Mario Terigu? Nyanda ada. Nah, Mario Terigu jadi apa? Tepung tapioka sekarang. Ada sekarang? Sudah penjara. Mario Terigu. Ada apa? Sapa? Indra Kenz. Kento. Kento sekarang. Sapa? Merry Rian. Merry Rian sapa? Merry Rian. Orang kalau banyak kasih motivasi, dorang pe real life itu hancur sebenarnya. Nah, makanya itu betul juga kalau kita nggak terlalu suka terlalu banyak motivasi. Bukan karena kita blank atau kita nggak ada kata-kata. Cuman apa sih? Kerja aja bilang tuh. Apa lu tuh banyak motivasi? Nda ada, cuma dia boni-boni seminar. Nda ada tuh ngoni pe apa, murid-murid ka netizen-netizen itu, depe 1 tahun so kaya. Nda ada. Cuma itu torang baku tukar ilmu. Tapi untuk nggak ada sih, nggak ada orang kaya karena motivasi. Tunggu, Elon Musk saja kerja. Raffi Ahmad, Baim Wong saja masih ba live jual HP, cok. Apa? Oke, iya, iya, benar, benar. Berarti begini, menurut Akmal, motivasi itu nggak penting? Penting juga sih, cuman nggak penting-penting amat sih. Selagi ngoni kok mampu mo kerja, kerja aja. Oh, oke, kita paham. Berarti motivasi itu penting. Mar jangan cuma hidup karena motivasi, begitu dang. Jangan semua dengan motivasi ini, iko. Iko. Dengan motivasi B, iko. Semua iko, jadi kong cuma FOMO dang, mo mangkage, kong tiba-tiba down. Fear of missing out. Sama deng contohnya begini, dulu ada musim, ini ta nda mo spill-spill dong pe nama. Dulu musim kreator Mantos. Dulu. Jadi, satu orang batanya di Mantos viral, semua so jadi konten kreator Mantos, batanya di Mantos tuh. Nah, banyak tuh. Ngana pernah? Nanda. Ada sto, nanda sih. Ada sto, nanda sih. Ada, cuman itu tara batanya caleg, kalo nda salah, nda ja kasih-kasih dulu. Oh, bukan yang tipe sama. Bukan yang tipe-tipe yang buah-buah R, negara, menteri, nanda. Nah, itu kan dorang kan FOMO tuh. Kayak, "Ah, kita mo suka iko rupa dia, ah, sapa tau kita le viral, terkenal." Akhirnya apa? Pas dong pe konten down atau dong pe konten rupa so nda nae, dong so putus asa. Cuma kita salut pa dorang karena dong berani memulai, gitu. Berani memulai. Nah, berani memulai. Eksekusi dang. Jadi, nah, jadi jangan bapikir depe gagal. Nah, itu motivasi. Teman-teman. Sengaja kita ada pancing supaya mo ke arah situ. Mana ada sih, maksudnya, ngoni musti berani memulai, cok. Jangan takut gagal, karena mulai jo dulu apa yang ngoni beking, gagal itu ke belakang. Coba na baca ini. Nah, jangan pernah coba for mo coba. Eh, salah. Ini belum tahu baca nih. Ini gue baru tahu. Apa? Ini dia pakai kacamata tuh. Jangan pernah takut for mo coba, karena kalau torang nda coba, torang nda tahu itu mo jadi atau nyanda. Ah, betul. Kita jaga sini, bukan sini. Iya, betul sih. Ada punya, cuma di player mati. Iya. Gitu. Jadi itu mulai aja dulu. Depe inti simpel dang kalau dari pa ngana rupa. Yang penting mulai jo. Apa ngana tapikir itu Dengan kok begini, kalau orang kok so, kayak so followers di atas, orang pasti gengsi tinggi, anjoy. Kayak, "Ah, kita mo coba kerja ini, tataku kage ada ta pe followers mo lia, kong so malo." Tak usah pepe deng dorang. Kerja jo, anjoy. Mo kita saja, kadang kalau kita gabut, ta ba inDrive ini. Paling besok ta ba inDrive. Wow. Iyo. Banyak yang paling berfoto, cok, gila. Iyo, eh. Maksudnya, wah, ada yang terbang-terbang. Serius, mana ini konten kreator sekelas Akmal ini yang ba inDrive, serius. Ba inDrive kan ya? Ini kita baru tahu. Karena kita ini tahu nggak real life yang, nah, itu udah nggak bilang tadi. Nggak perlu nggak kasih tahu ke orang-orang. Orang cuma tahu kita itu happy-happy. Sama yang tadi. Oke, bakabar, ada endorse kan, ih, Pimar. Kayak sekali dia ini, no. Satu hari boleh dua tiga endorse, guys. Ini endorse bukan cuma pigi makang bagitu sama yang di awal-awal. Gila, tetap, eh. Jadi kita mencari buka usaha, karena nggak semua orang itu ada doi dang. Kayak, nah, sedangkan artis saja so kaya sih masih bajual di live. I see, I see. Aktif tong. Ini aplikasi. Eh, real, guys. Napa depe akun? Itu terakhir kapan ngana buka? Tahu nih, minggu lalu tuh. Minggu lalu ada, eh? Ya. Dah, jangan terlalu se full spill. Langsung mau, nanti mau se masuk di pinjol deh, tapi. Nggak, nggak, nggak. Itu boleh sensor sadiki. Asli touch, asli touch. Asli, guys, ya, ba inDrive. Jadi, ngana nggak malu, eh? Apa yang malu? Dorang ja se lebe te. Ih, Kak Akmal kang, dong ja se lebe. Atau nya dong panggil bafoto, atau nya dong ja tanya-tanya seputar konten, no. Oke. Jadi asik, no, kayak kita dapat tamang baru. Deng le kan kita kalau misalnya kita lowong, ini bukan karena kita mo cari doi. Kita kalau misalnya kadang kita lowong, kong misalnya ada endorse, kita kan nggak betah tuh di rumah. Yap. Jadi kalau kita mo habis doi karena nongki, ya mencari dulu. Apa le? Wow. The best, the best ini sih. Mencari, habis mencari. Ah, itu kadang dapat tamang baru tuh, suka. Jadi kayak misalnya kalau nyambung, kadang, "Kak, terus coba follow, ya." Atau follow back no atau enggak. "Kak, boleh bawa begini?" Nah, aku tuh dong mau tanya-tanya. Boleh bawa begini maksudnya? Siapa? Aduh, depe pikiran negatif terus ya, Aurel. Ya, anak kok apa tadi? Boleh bawa begini? Ini saya depe gerakan tangan. Nah, boleh begitu. Misalnya boleh dang. Yang boleh kalau begitu. Mar ada yang pernah baku tukar kontak atau kayak mau suka tanya-tanya tentang konten, itu boleh. Mar yang terus ada ndak? Ndak, ya. Oke, itu konfirmasi, no. Kalau waktu inDrive motor, ta pernah, ta masih ba Grab. Mar bukan ta terus karena itu, jadi ta pe maitua. Oh, ta terus jadi yang positif dang. Nah, baru ke negatif. Masalahnya pas kita pi seturun ini dia ba chat, "Kak, pe ganteng." Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, cuma ngana yang jujur. Yang lain putar balik. Salah, Bos. Cuma ngana yang berdusta, yang lain jujur. Oh, iyo. Tidak masalah, yang penting ganteng, tuh. Iya. Ganteng, oke, oke. Jadi, kita konfirmasi ulang ya, sebelum torang ini so di penghujung sebenarnya. Ada hal selain motivasi jo dang. Kadang bilang, "Aduh, penting motivasi." Cuma jangan terlalu banyak memotivasi. Penting eksekusi. Anjay. Pikir jo kwa, semua yang tukang-tukang kasih motivasi semua so down, cok. Sama yang tadi, Mario Terigu. Sapa lagi yang bilang? Indra Kenz. Memang masih ada yang eksis juga, no, katu. Tapi dibarengi dengan bisnis. Deng ndak selamanya yang motivasi itu katu dong pe hidup, apa, no, bagus-bagus ndak selamanya. Ada juga dong pe hidup hancur. Cuma dong ndak se tunjung. Yang kita tahu, seorang motivator. Mar kita nintau. Iyo, kita mau bilang sekarang. Oh, jadi kita baru mau tahu, no. Dengar dang, Mal. Duh, ini darah kita cerita deng dia. Di saat kita baku serius, dia serius, dia serius, di saat kita serius, dia nyanda serius, di saat kita nyanda serius, dia serius. Maksudnya? Nggak sampai Lord Haris. Oke, mau pindah sapi. Butuh nikotin ini, guys. Tunggu. Jadi begini, guys. Siapa dah? Motivasi. Dari tadi, 30 menit kita bahas, kurang motivasi terus. Oke, gengs. Nih. Siapa yang ada bilang toh? Hidup dari motivasi itu nyak betul. Setahu kita ini yang kita mau bilang pa ngana. Orang yang jadi motivator, kalau menurut kita, kalau dia belum pernah ada di, sama yang kita bilang tadi, turning point atau titik balik atau titik fase dia susah dalam hidup, berarti dia ndak layak jadi motivator. Ndak ada dong, itu lahir so kaya, dong kasih motivasi. Ih, kong bagaimana berarti ngana bilang? Sapa contohnya yang dari susah sekali? Yang lahir kong depe rumah cuma balak, cuma papang, kong yang tiba-tiba jadi kaya kong se motivator, ndak ada. Orang lahir so kaya. Tunggu, eh. Dong pe orang tua so kaya sapa? Paling Vio Efrem, toh? Amin. So kaya, no, memang katu amin, doakan, eh. Bro, thank you, thank you, puji, thank you. Supaya tatamba honor. Iya, dia tambah. Makanya dia so bersihin banyak, supaya kita so mo close ini, karena dia so mo, apa, so mo tatamba depe, dia so mo bagar tadi, so mo tatamba. Kita so mo close. Jangan percaya. Jangan kasih motivasi berarti sekarang. Ada hal yang menurut ngana penting for ngana sampaikan di sisa nga pe hari ini? Nggak ada. Sisa ini kurang berapa? Oh, mulai hari ini. Di awal hari. Mar, satu hari tuh mau podcast, cok. 00.18 waktu. Siapa nak bikin pas malam tahun baru? Malam tahun baru. Satu tahun. Gila. Apa yang nggak ada, cok? Yang hal penting, pokoknya for tamang-tamang, kalau mau suka jadi konten kreator, nah, ngoni siap mental, cok. Karena sama yang ta bilang tadi, lebih baik untuk ngoni memulai dulu. Nah, ngoni kalau misalnya so nae, banyak ndak mo suka. Sama deng di ayat Alkitab itu orang tertulis. Nggak apa-apa, silakan. Hal yang, apa sih, mau dilempari batu. Apa sih depe nama? Oh, pokoknya yang begitu. Yang rasanya pernah bikin salah, silakan lempar batu duluan. Itu bukan? Yes, yes, bukan itu sih. Lah, yang mana? Pokoknya laeng, no. Main still bawa ayat Alkitab, kita Islam. Jangan percaya. Dia cuma ada kasih brief itu, gengs. Banyak, oh, ini berani memulai jo. Muslim. Ini dari tadi dia ini, so bilang kwa. Kenapa? Kamu kaget? Ini kita sudah tanya lekang di awal. Kita baru tahu. Islam, isi alam. Ini kong nga pe review tadi? Apa? Yang haram? Kan kita tolak. Nggak ada bilang tuh, nggak ada tanya, nggak ada terima. Nggak ada tanya, nggak ada terima malah. Syukur, kumis. Kena no. Wah, 5-0 ini no. Mesti dapat 5-2, Barca Real. No. Nah, kalau kita minta begini, tanya apa tahu tuh? Yo, apa sih tampilan tadi? Pokoknya jangan katu ngoni down karena banyak hujatan, cok, sumpah. Kita pertama-pertama kali da nae itu, apalagi ta pe konten pertama itu konten bantu orang. Asli itu konten positif sekali. Iya, sebelum kita jadi food vlogger, sebelum kita jadi food vlogger, kita bantu orang kayak ja kasi doi di jalang. Sama deng baimong-baimong dang. Ja borong dong pe jualan. Kong viral. Baru itu real itu? Real lah, masa ta ambe doi? Kiapa kong sama deng, Tit. Tit, tit, tit. Cumu jangan kita sensor. Jangan. Tunggu dang. Cumu jangan kita sensor. Cumu, sudah. Oke, lanjut. Baru? Awalnya jadi, dari situ? Dorang hujat. Dorang bilang, "Ah, ngana bakonten kase-kase doi mo se video. Nyak bagus bagitu." Dong so bage deng. Maksudnya dong, Pokoknya dong bilang dong, kalau kata tangan kanan memberi, tangan kiri kata sembunyi. Pokoknya mau begitu. Kita bilang, "Nyanda, kita nyanda mau sembunyi, tapi tangan kiri barekam." Content creator, no? Iya, no. Masa kita mau tangan sembunyi? Pokoknya dong ja bilang-bilang itu yang nyanda orang ngerti. Cuma jadi nggak, no? Cuma kata awal kita kena mental karena Oh, kan sempat kena mental, ya? Baru mau memulai itu, jadi kena mental. Tapi pas lama-lama dong so ja hujat, ya so rasa biasa. Biasa. Karena itu terus tu datang. Iyo, sampe Akmal datang. Eh, ngeri, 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 ngeri. Tepuk tangan dulu, guys. Mulai aja dulu, gengs. Ka belakang tu ini. Pokoknya jangan bapikir dia nyanda mo FYP. FYP, endorse dengan view itu bonus. Selain dari itu, mulai aja dulu. Yang penting ngoni pe konten kase bagus, ngoni pe hook awal kase bagus, ngoni pe branding kase timbul, lama-lama ngoni akan terbiasa dengan ngoni pe diri. Oke. Depe punchline ini kita akan se nae secara terpisah di konten juga. Jadi karena itu memang kita, ya, pake orang mahal supaya pas bakonten mahal. Yang lebih murah banyak. Yang lebih murah banyak. Yang ada manis-manisnya gitu. Tepuk tangan dulu, guys. Luar biasa. Thank you so much, Kakak Akmal. Thank you. Akmal datang. Vio and friend. Karena dia Akmal datang, berarti dia nyanda pulang. Ujang kwa, ya. Jadi belum pulang. Oh, jadi mau pulang. Dia bilang mau malming di sini karena kebetulan malming. Baru ini so Minggu pagi, Minggu subuh. Ah, oke. Oke, jadi so segereja dang torang? Nyanda. Masuk. Hai, Muslim Pride. Ya, karena terus lagi empat tamang, jadi torang memang betul-betul, ya, kita so tahu kan, cuma gimmick tadi supaya seru dang tu depe pembahasan. Jadi guys, banyak hal-hal positif yang boleh torang ambe. Ingat jadi tagline podcast ini adalah bicara boleh negatif, mar ambe depe positif. Positif, ya. Luar biasa, sekali lagi thank you so much dan torang doakan semua Kakak Akmal, pasti setelah ini seumur hidup Anda, Anda akan hidup dengan penuh kebahagiaan, berkat melimpah untuk Anda dan semua termasuk keluarga Anda. Amin. Doa yang sama. Amin. Amin. Thank you. Jadi, sebelum torang tutup, jangan lupa depe jargon. Check it out, guys, guys, guys. Woo! Luar biasa. Hampir talupa. Itu makanya ada balon jadi kita. Jadi mau lanjut di mana terus? Hah? Lanjut di mana? Liquid dong, air. Gas! Wuhu! Vio bayar. Gas. Gas, sayang. Vio bayar. Cuma ini yang close. Oke.